Dwi'n hynod o ddiolchgar o fod ar restr fer Llyfr y Flwyddyn. Mae'r gydnabyddiaeth yn werthfawr i unrhyw awdur, ac wrth gwrs mae o'n ffordd o ddod o cyhoeddusrwydd ychwanegol i'r llyfr. O ran 'y ngwaith, dwi 'di cyhoeddi sawl cyfrol hyd yn hyn. Dwi 'di cyhoeddi ambell nofel ac astudiaethau ar lenyddiaeth Gymraeg, ond dyma'r tro cynta i fi sgwennu cyfrol o ysgrifa ac dan dylanwad awduron fel T.H. Parry Williams a Garth T. Jenkins am wn i. Yr ysbrydoliaeth tu ôl i'r llyfr yma oedd mynd ati i sgwennu gwahanol ysgrifa am wahanol bynciau, casgliad o ddeuddag o ysgrifa sydd yn y gyfrol, a mae'r rheini'n amrywio yn fawr iawn o Gaergybi i Jan Morris, o Anne Griffiths i Karl Marx, o Gapel Bethel i lenyddiaeth Affrica. Felly dwi'n gobeithio bod 'na rwbath at ddant pawb. Mae'r gair Almaeneg gemütlich yn un anodd i gyfieithu, ac ymhlith i ystyron mae cartrefol, cysurus a chlud. Mae'n seiliedig ar yr enw gemüt a all olygu anian, natur, calon, a hwnnw'n ei dro yn rhannu o'r un gwraidd â'r gair mood yn Saesneg. Haws o lawer fydda disgrifio'i ogla. Ogla cinnamon a cloves, ogla croen lemon a menyn, twtsh o ogla coffi, ogla hen lyfrau coginio a cherdyn post o Albania, ogla gwres Rayburn, ac ar ymylon y cyfan, chwa o bersawr Rif Gosh. Nid yr ogleuon hyn yn unigol, ond y cyfuniad ohonyn nhw. Dyna ogla gemütlich i mi. Dyna oedd ogla cegin Rene. Ym mhentra Sling yr Bethesda yr oedd hi a'i gŵr John yn byw, mewn tŷ chwarelyddol braf a'i gefn at fynydd Llandygau a'i wynab tua'r môr. Ac yma, i fron y heulog, y down bob wythnos pan oeddwn yn fy arddegau, i gael fy nhormentio gan ramadeg Almaeneg. Ond yna rhyw 3/4 awr i mewn i berfeddion rhyw is-gymal ansoddeiriol, doedd fy ngwobr. Byddai Rene'n cau clawr yr arteithlyfr ac yn troi ataf gan ddeud yn y Saesneg a swniau ychydig yn uchelael i mi oherwydd ei dinc staccato. Would you like a cup of coffee? A dyna eistedd yn ôl yng ngwres y Rayburn am ychydig, a gwylio Rene'n symud trwy chegin. Estynai i ddechrau, nid am jar o Nescafe cyffredin, ond am dyn llawn adenydd papur gwyn, y byddai'n plygu ymyl un ohonynt cyn i osod yn ei ffeiriant coffi. Yna a'i ati i lwyeidio'r coffi mal i'r papur hidlo, gan golli peth yn ddi-ffail dros yr ochr a dechrau fflamio mewn Almaeneg dan ei gwynt. Wrth i ogla'r coffi ffres, raddol lenwi'r gegin, ciliau Rene i'r bwtri, a dychwelyd a thyn sgwâr sylweddol yn ei dwylo. Hen dyn bisgedi Crawford, os cofio fe'n iawn. Byddai'n nesau ataf, dan godi'r caead, a datgelu gwledd o ddanteithion Almaenig i mi, yn fisgedi coch a chacennau aur, yn lebcwchen neu streusel, yn damidio o gacan gaws neu'n lleiada wedi gwneud o fenyn, siwgr a chnau almond, a'r cyfan wedi bobi yn ei chegin hi, a oedd dros y blynyddoedd wedi cymryd arni ogla y cynhwysion hyn.